tará, ta, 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 ta. Ah, es muy agradable tener unas vacaciones. Me encanta acampar. ¿No? El fuego se está apagando. Amarillo, ¿podrías buscar un poco más de leña, por favor? Ahora es momento de una historia. El libro de cuentos está en la casa rodante, Verde. Gracias, Amarillo. Oye, un momento. Esas maderas detienen las ruedas, lo que significa... ¡Rápido! ¡Detengamos la casa rodante! ¡Debe haber una manera de detenerla! ¡Fiu! ¡Gracias, Verde! ¡Por poco y caemos! ¡Bien! ¡Buen trabajo, Tilly! ¡Buen trabajo, amigos! Se terminó el problema. Sí, Verde. Ya es momento del cuento. ¡Hasta pronto!